Ko te tikanga ia kia tū te pāpā o ngā māhanga kāhui, a Chris Kāhui, ki mua i te aroaro o te Kōti Rangahau Tūpāpaku i te rangi nei. Heoi, i pau te nuinga o te rā i te māmā o ngā māhanga, arā i a Maxina King. Kātahi anō a Irena Smith ka hoki mai i te kōti, ā, kei a ia ngā whakamārama o te wā. Irena. Kei te tuku tonu te kōti i ngā pātai ki te māmā o ngā māhanga a Maxina King. Ko te tūmanako ka oti pea tērā i muri mai i te wā tina, kia wātea ai te huarahi ki te pāpā o ngā māhanga ki a Chris Kāhui. Engari te āhua nei ka whakatārewahia tērā putanga ōna mō āpōpō. Heoi, ko te mea rerekē rawa i tae mai a Chris Kahui i te ata nei, ā, mā runga i tētahi waka nui rawa, ā, me te mea nei, ā, he tangata rongonui a ia. Ā, i, kei te kite pea koutou i ngā pikitia ināianei, ko rāua ko tona hoa wahine, ā, i tae mai ki te kōti. Heoi, kia mōhio mai koutou, koinei te wā tuatahi e rongohia ai, ā, te reo o Chris Kahui. Kāore anō te ao kia rongo noa i ōna ake whakaaro i roto anō i āna kōrero tae noa mai ki tēnei wā. Nō reira, Irena, he aha ngā kōrero i puta i te rangi nei? I pau katoa o tēnei rā i a Maxine King te māmā o ngā māhanga. Ko te wero a te rōia o Chris Kāhui ki a ia, nāna i whakamātau ki te huna i ngā mamae o ana pēpi, nāna hoki ngā pēpi i horoi, i te wā i te rongo tonu ngā pēpi i te mamae. Heoi ka pakaru mai te mamae o Maxina i ērā whakapae. It's untrue that I bathed them on the Tuesday and Mister Smith says, uh, asked me the question and says I bathed my severely unwell or I can't quote him exactly, but that's untrue, Your Honour, I did not bath them on Tuesday. Yes, but Mr Wilkinson Smith suggested that the, both the twins were unconscious during the morning of Tuesday. Is that right or wrong? Your Honour, I did not know they were unconscious on Tuesday. I, I thought they were sleeping. You thought they were sleeping. Ahakoa i waho He aha ngā whakaritenga mō āpōpō, Irena? Āe, ahakoa i waho a Chris Kāhui i te kōti i te nuinga o tēnei rā, te ahua nei me tatari ia mō āpōpō ki te whakapuaki i ōna ake whakaaro. Nō te mea, koinei te wā tuatahi e rongo ai tātou i tona reo, te ahua nei ka noho pea ia ki roto i te tūru wera mō te roanga o tēnei wiki. Ka pai Irena, tēnā koe mō ēnā whakamārama.